raraba. Vaka tale ga kina vei kemuni na lewe i Viti ni sa tu na veivanua eso, lako vaqito, lako vakacakacaka, se kemuni lako tu ga vakavuli, se kemuni sa lewe ni vanua tudei tu. Au sa taura tiko na gauna vinaka oqo meu vakabula tiko yani vei kemuni, veikidavaki tiko yani vei kemuni mai na Mai Television e Toorak e Suva. To those of you non-iTaukei speakers, I take this time to welcome you into this program. Miracles do happen. The time that we pray for the nation, and after that we pray for all the prayer requests that will text and call later on 9072117. So I take this time to thank the Lord Almighty and to thank Mai Television, the management, and also the transmission team that they are working very hard so we can serve you this morning. Hallelujah. Vei keda na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa mai Ono-i-Lau me yaco sara i Yatu Yasawa, mai Udu Point kei Cikobia me yaco sara ki Kadavu. Au sa taura tiko na gauna vinaka oqo, veikidavaki tiko vei kemuni ena siga vinaka nikua. Sa varau tekivu na noda aua ni masumasu, na masulaki na lotu, masulaki na vanua kei na matanitu. Au na sureti keda meda masu vata kei keitou ena siga vinaka nikua. Jiova na neimami Kalou, sa masulaki na neimami vanua. Sa masulaki, Turaga, na matanitu e tolu kei na yasana e 14, na veisoqosoqo lotu, na matanitu ena siga vinaka nikua. Na imatai ni cabo, imatai ni masu e cabo tiko yani oqo, Turaga, sa laveti vei kemuni na neimami lotu. Haleluya. Sa laveti ki vei kemuni na veivavakoso yadudua, na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Nomuni lotu sa tubu tiko ena vanua oqo. Nomuni lotu era veiqaravi kina ko ira nomuni tamata mai na ekelesia, Archbishop vata kei ira na kena veibete, ira na kena vakavuvuli, na veiparisi eso era veiqaravi. O ira na vavakoso, na qase ni lotu, sa masulaki tiko ena siga nikua, kena veikoronivuli, na kena veitabacakacaka. Sa cabori ki vei kemuni, Jiova na neimami Kalou, nomuni lotu sa tubu tiko ena vanua lomani o Viti ena siga vinaka nikua. O na lotu Wesele e Viti kei Rotuma, Turaga na peresitedi, o Turaga na Vunivola Levu, o rau na kena ivukevuke, ko ira kece na italatala qase, komiti ni leqa, o na talatala qase na veiwasewase, ka vaka tale kina italatala na veitabacakacaka, o ira na tuirara lelevu, o ira na tuirara lalai, o ira na dauvunau, o ira na qase ni lotu, na ivakavuvuli. Sa cabori ki vei kemuni, Jiova na neimami Kalou. Sa cabori, Turaga, na nodra bula me ra tamata dau vakasaqarai kemuni. Me keimami tamata dau lomani kemuni ena siga vinaka nikua. Kau laivi na yalo cala, kau laivi na yalo ca, kau laivi na yalo vakalotu, me kau mai na yalo vaKarisito ki na neimami bula ena siga vinaka nikua. O na Assemblies of God, sa masulaki, Turaga, na kena superintendent. Sa cabori ki vei kemuni ko ira na talatala qase, o na kena veiwasewase, o na All Nation Christian Fellowship, o ira na italatala qase, o ira na veiliutaki ena veivalenilotu, ka vaka tale kina na Kingdom, na Baptist, sa cabori ki vei kemuni na Christian Mission Fellowship, o talatala qase, o na peresitedi ni CMF, vaka tale kina ko ira na talatala qase era veiliutaki na veitabana. Sa cabori ki vei kemuni, Turaga, na nomuni lotu, me keimami cina cacaudreudre, masima tuituina ena vanua keimami veiqaravi kina. O na kena veiyaca ni lotu tale, au sega ni cavuta rawa. O era veiqaravi tu ena veiyasana, ena veitikina, na veitokatoka, o na veikorokoro, na kena baravi, na kena ulunivanua. Sa cabori ki vei kemuni, Jiova na neimami Kalou, nomuni lotu, ke dua na ka me keimami tutaka, me keimami tutaki kemuni, Jisu, ena siga vinaka nikua. Maroroi na nomuni savasava, vunautaki vakadodonu na nomuni vosa. Kau laivi, Turaga, na katakata batabata, kau laivi na vunau lomalomarua, vakalomavinakataka na tamata. Me cavuraki laivi, vakamai laivi, rusa laivi ena yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni na bless-taka tiko na nomuni lotu ena vanua vinaka oqo. Oqo na neimami masu, keimami masu, sega sara na yaca tani, keimami masu ga ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Vanua vinaka oqo ki vei kemuni ena mataka talei ni siga vinaka nikua. Keimami tacake vei kemuni na Kalou, e nomuni na ka kece ga, e nomuni na lewa. Vinaka vakalevu, Turaga, na vanua oqo ko Viti. E dina tale ga ni nomuni vosa ni Jiova ko vuravura kei na veika kece e sinai kina, a veivanua kei ira sa tiko kina. Wili kina na vanua oqo ena mataka talei ni siga vinaka nikua. Wili kina na kena wasewase e tolu, na Kubuna, Burebasaga kei na Tovata, na kena veiwasewase e 14, e nomuni na ka kece ga ena mataka talei ni siga vinaka nikua. Keimami cabora na vanua oqo ki vei kemuni na Kalou. Baleta na vinaka vinaka ni vanua oqo e tu ga vei kemuni ena mataka talei ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na vakayacoka ena neimami Viti lomani, na vanua vinaka keimami mai tiko kina, keimami sa bless-taki dina na draki ni vanua oqo kei na veika taucoko Turaga, keimami vakavinavinakataki kemuni ga kina na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na loma ni veiyanuyanu Turaga ena mataka ni siga vinaka nikua. Na kena veibaravi Turaga, na kena veicakau. Vinaka vakalevu Turaga mai Lau i cake, me kauta mai Turaga, keimami takoso ni Vanua Levu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga kei na kena veiyanuyanu ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na kena iwasewase. Vinaka vakalevu Turaga ena yanuyanu levu o Viti Levu Turaga ena mataka ni siga vinaka nikua. Takoso mai Ra, muria mai na baravi mai Nadroga Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ena Vosa, ena Mosi. Vinaka vakalevu Turaga ena Itasiri. Haleluya, ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, sirova mai na Bucabuca i Rewa, i Tailevu, Kadavu, i Rotuma, Lomaiviti na Kalou. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Vei ira na kena tu veituraga bale na Kalou ena mataka ni siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu Turaga na vanua era dabe tiko kina na mataka ni siga, au sa cabora na nodra bula ki vei kemuni na mataka ni siga vinaka nikua. Baleta na vinaka ni veiliutaki e tu ga vei kemuni na mataka ni siga vinaka nikua. Ke dua na vanua me ra kauta kina Turaga, na vanua era veiliutaki kina me ra kauta ki vei kemuni. Qo na vanua ko ni na sotava kina Turaga, na vanua ni na vakayacoka kina na vanua oqo, me vakarusai kina na cakacaka ni butobuto, na ivesu makawa era tu ena vanua oqo Turaga. Vakabalavu tiko Turaga, na mataka basika tiko kina eso na veitovo kei na eso na veidraki ni bula a sega ni tu mai, sa basika tiko oqo Turaga. Baleta na vanua me lesu ki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni rarama na Kalou, ni cilava na loma ni vanua oqo ko Viti ena mataka ni siga vinaka nidai. Me basika kina Turaga na bula ni lesu vakarokorokotaki ni kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Mo ni laveti, mo ni vakacerecerei, Jisu na iVakabula. Aleluya. Turaga na matanitu, ena mataka ni siga edaidai, au sa nanuma na bula ni veiliutaki. Turaga, nona bula na peresitedi o Jioji Konrote ena mataka nikua, nona matavuvale. Turaga, keimami sa cavuta, keimami sa laveta vei kemuni Turaga. Nona bula na Turaga na Prime Minister, Voreqe Bainimarama. Turaga, keimami sa nanuma na mataka nikua. Turaga, nodrau veiliutaki sega ni rawarawa Turaga. E tu i tabadrau Turaga na matanitu vinaka oqo ko Viti. Keimami sa nanuma na matanitu Turaga. Cabinet ministers Turaga, keimami sa masulaka. To ni veisaqa Turaga, keimami sa nanuma na mataka nikua. O ira na backbenchers Turaga, na vei line ministries taucoko. Keimami sa nanuma Turaga, o ira cakacaka vakamatanitu, na permanent secretaries Turaga, ira na CEO ni vei ministry, na veitabana duidui Turaga, o ira na civil servants, na qasenivuli, na nasi, na vuniwai, na sista, na ovisa, na sotia, Turaga, na veitabana duidui. Keimami sa nanuma na nodra bula ena mataka nikua. Turaga, ni kemuni na vakaduria cake e dua eso na tamata dina era dau cakacaka vakadodonu, era dau vosa vakadodonu Turaga, na vanua ni veiqaravi era tu kina, me ra cakacaka na dina, na dodonu kei na savasava. Keimami sa cabora Turaga na nodra bula, na ilumu ni veiliutaki vinaka, na ilumu ni veiliutaki vakadodonu Turaga. Me kua na deal under the table. No deals under the table, Father God. We pray for their life, Father God, that you will create some tamata, tamata cakacaka na dina, honesty and integrity, Father. We commit their life unto the various ministries, Father. Keimami sa nanuma Turaga na mataka nikua na liga ni veiqaravi ni matanitu Turaga, na vanua kece e tu kina, vanua e represent-taki kina matanitu Tamaqu. Keimami sa masulaka nodra bula, cabora nodra bula na mataka nikua. Tu matakaya na nomuni vosa, o ira era veiliutaki tu Turaga sa mai vei kemuni. Ni qai nanuma Turaga nodra bula, ni nanuma nodra matavuvale, ni nanuma Turaga na veika era tagica, na veika era dabe kina Turaga me baleti Viti. Keimami sa masulaka na mataka nikua. Keimami sa nanuma Turaga me so na tamata e cakacaka na matanitu, era tamata dina, era tamata dodonu, era tamata vosa vakadodonu Turaga. Keimami sa nanuma nodra bula ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na hierarchy ni matanitu. O ira era veiliutaki, o ira Turaga era tu i cake, o ira tu na taba ni sasamaki, era dau caka ti Turaga. Keimami sa nanuma na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma. Vinaka vakalevu ni na wanono na matamuni. Matamuni na daligamuni ena dau vakarorogo. Turaga, ligamuni ena dodo ki na matanitu Turaga. Me vakayacori tiko kina na lomamuni Turaga. Ni qai vakaukauwataka Turaga na nodrau bula na veiliutaki me na vakayacori tiko kina na loma ni Kalou. Vinaka vakalevu sara na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga keimami sa masu. E sega tale ni dua na yaca. Masu tiko ga na yacamuni Turaga, yaca dau cakacaka mana. Veisereki, veivakabulai. Na yacamuni Jisu, na iVakabula dina dauloloma e dua bau ga. Emeni. Vakadua tale au taura tiko na gauna vinaka oqo, veikidavaki tiko yani vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Eda sarasara tiko mai na television, ka vakatalega kina vei keda na sarasara tiko mai ena Facebook Live, Mai TV page. Sa ka ni marau dina ni sa mai masulaki oti noda vanua, na matanitu kei na lotu sa bula ena vanua oqo. Haleluya. Tale ga Simosi, na masu e caka tiko oqo sa tetevi Viti sara tu ga vakatotolo. Sa lelevu tale ga era sa sotavi sara tu ga kina nodra bula. Ia. Na vatavata oqo a vakarautaka ga mai na Kalou. Qo na nona ituvatuva na Kalou, e? Emeni. Nona ituvatuva na Kalou. Da vakavinavinaka ni soli tu na television, e, Mai TV, bula ni Stanley Simpson. Me vaqo na kena irairai ena dua na gauna. Ena kena isevu me live tu vaqo na veimasulaki, e. Dau caka tu na live, au sa dau donuya tale ga ena retio. Retio i cake vei ratou ena Viti FM, vaka tale na Bula FM dua na gauna. Ia, qo sa television sara tu ga. Kena ibalebale na Kalou e vakatara tiko qo. Kau via vakauqeti kina vei ira era sarasara tiko mai me ra kua ni taura vakamamada. Qo e dua na vatavata a biuta na Kalou, na iko kila na kena tekivutaki na tauri na television station, e? Na kena veitalanoataki. Qo e dua na nona ituvatuva na Kalou mai na gauna sara. Qo sa lako tiko qo na ikatolu ni yabaki, e? Ia, 2016, rauta tiko na November sa tekivu mai kina. Kena ibalebale ni ra na biuta tu mai na nodra prayer request me vaka sa tiko rawa qori. Me ra vakabauta ni Kalou. E kaya tiko na iVolatabu, kevaka e lewe rua se lewe tolu eratou duavata ena dua na ka i vuravura, ka ratou kerea vua na Kalou ena yacaqu, au na solia vei iratou. Emeni. Emeni. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou na loloma ni Turaga. Na sega wale ga ni o ira na noda na iTaukei ra qiri tiko mai, na o ira na Idia. Sa dina. Ina veiyasai, o ira tale ga na noda ra tu na veiyasai vuravura. Sa sini caka rawa na levu ni qiri. Emeni. Ni qo na loma ni dua na aua qo, ni oti qo na qiri e lako tu mai. Lomaloma ni bogi. Sa baci dua tiko qo, sa datou na sauma mada. Praise the Lord, ni bula vinaka. Mai na, ni bula vinaka. Sa donu. Ni qiri sara tiko mada mai vei? Nausori. Sa na imawi e mosi tiko, sa da na kerea na bula ni talatala qase Isimeli Tadu me na cabora tiko dua na masu me baleta na marama e qiri tiko mai qo. Turaga, keitou vakavinavinaka vei kemuni ena mataka talei ni siga vinaka nikua. Kemuni na Kalou yalodina, kemuni na Kalou dau loloma. Kemuni na Kalou ko ni vinakata me keimami vinaka ka sega me keimami ca. Ena mataka ni siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula na nau qo ena mataka talei ni siga vinaka nikua. Na nona rai mai ki na rai donu ena mataka ni siga vinaka nikua. Kerea mai ko koya na bula. Ia na bula e tu vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sa masulaka kina Turaga na yasana imawi Turaga, na tabana ya e mosi tiko ena mataka ni siga vinaka nikua. Na veivesuki ni mate, au sa vakaroti iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Bete na bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Sega ni dodonu mo tiko e keri. Lako tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au cavurakini iko kina ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula. Vinaka vakalevu Turaga na veika ena lako curuma na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga me na raica, me sarava kina ko koya. Vakadinadinataki ni kemuni ga kina na Kalou. Ni kemuni na Kalou cakacaka mana. Kemuni na Kalou ko ni se bera vakadua ni veisau ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veika ko ni na vakayacora kina na nona bula, me na raica, me vakadinadina, sarava sara ga na nomuni kaukauwa ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa receive-taka, me receive-taka kina tale ga ko koya na bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Baleta ni bula e tu ga vei kemuni. Mo ni laveti, mo ni vakacerecerei, Jisu na iVakabula. Haleluya. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Haleluya. Praise the Lord. E dua na kerekere a lako tiko mai na bogi qai Turaga Siliva. Au kila ni na sema tiko mai, koya kerekere tiko mai qo, e baleta tiko dua na ovisa e mavoa na qito. Qai sa curu tiko qo na ICU e CWM, e koma sara tiko ga na gauna qo. Kere ni kerei ga dua na masu me baleta na cauravou qo, Turaga Siliva. Haleluya. Haleluya. Turaga, keitou sa masu ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Na cauravou e davo tiko ena ICU, e koma tiko ena mavoa. Au sa cudruva na yalo ni paralasi, au sa cudruva na yalo ni veivesuki, au sa cudruva na vosa minimini kei na vosa muri. Au sa talaraka, cavuraka, cancel-taka na yaca i Jisu. Au sa vakaroti iko masela mo cakava na nomu itavi. Au sa vakaroti iko ua ena yaca i Jisu mo cakava na nomu itavi. Me rauta vakadua na nona koma tiko na cauravou oqo ena vakacalaka mai rara. Au sa cudruva na ka sa yaco ki na masela. Au sa cudruva na ka yaco ki na ua. O cakacaka mana, drau cakacakataki kemudrau ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. We believe in the name, we believe in the power of his blood, we believe in the power of his word. O Turaga, kemuni sa ciqoma na bula vinaka, kemuni sa ciqoma na tucake tale, kemuni sa ciqoma na veisausautaki ni ua kei na ka e mai mavoa kina. Na nave taucoko, au sa vakaroti iko nave mo cakacaka. Au sa vakarau tiko ua mo cakacaka ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Na vanua e dabe tiko kina ICU, na vanua e davo tu kina, na vanua e moce tu kina, na vanua e koma tu kina. Au sa remove-taka na veivesuki ni vu ni ca ena vuravura vakalomalagi ena siga vinaka nikua. Me vakila na cauravou oqo ni veisiko na Kalou ki na nona bula ena siga vinaka nikua. Keitou sa ciqoma na bula vinaka. We receive healing. We receive healing. We receive healing. Restoration to the muscle. Restoration to the nerve. Restoration to his limb. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Turaga na qase levu, ni a dolava tiko na aua vinaka oqo na dua na nomuni vakamacalataka tiko ga na ka e cakava tiko na Kalou kei na lewe ni vanua na nodra sa qaqara tiko mai. O e sa mani takoso dua na qiri oqo. Ni bula vinaka. Mai biuti kedatou tale na wekadatou ya. Qai dua na veiwatini rau text tiko mai oqo, na vakavinavinaka levu. Na opportunity e dolava tu na Kalou. Ni bula vinaka kemuni. Ni sa bula vinaka turaga ni talasala. Mai, mai nau. Alo. Ni sa rogoci tiko, ni vosa mai. Io, ni qai qiri tiko ni Filifoti Lautoka. Donu. Io, dua ga noqu kerekere ni cava ni rau susu Lolosea sa mai check na noa. Ni sa mai check na noa, sa ratou tukuna na oti e tolu na macawa na qai macala tale, keitou kerea me kerea ni masulaki yalo ga. Sa donu, sa na kerei tiko na bula ni talatala qase Matakasa me na cabora tiko dua na masu. Sa kei na irau motoka sa sega tu ni pasi. Sega ni keirau na ilavo. Keirau kerea yalo ga me rawa ni masulaki tale ga me rawa ni dua e volia se cava me keirau sega ni cakacaka. Keirau tu ga i vale. Sa donu nau. Keirau na nomuni masulaki. Sa donu. Sa donu. Talatala qase. Sa vakalevu turaga ni talatala. Jiova na Tamai keimami. Turaga, keitou cabe tale ni vei kemuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Na qiri e caka sara tiko mai na Filifoti mai Lautoka. Turaga, eratou gagadre tiko na mataka nikua. Au sa masu na yaca i Jisu. Turaga, ligamuni ena dodo. Turaga, kemuni na cakacaka mana. Na kerekere sa lako tiko mai na talevoni Turaga. Au sa masulaka na mataka nikua. Turaga Jisu. Ni cakacaka mana, ni cakacaka yaco. Vinaka vakalevu Turaga na nodratou vakabauta. Turaga, vinaka vakalevu ni ratou kauta donu mai na nodratou leqa ki vei kemuni. Baleta o kemuni Turaga Jisu na iwali ni leqa. Ulunivanua na ka eratou lako curuma na noqu Kalou. Au sa laveta vei kemuni Turaga. Kemuni kila Turaga na dredre. Kemuni kila Turaga na veika eratou lako curuma. Au sa masu na noqu Kalou ni kemuni na veisereki na mataka nikua. Na ikarua ni wasewase ni qiri Turaga. Vinaka vakalevu ni na tadola na katuba. Na motoka Turaga eratou gadreva tiko Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na motoka. Turaga kemuni na cakacaka mana. Na ka eratou gadreva sa sega tiko ni pasi rawa na noqu Kalou. Au sa masu na noqu Kalou. Kemuni na katuba Turaga Jisu na mataka nikua. Kemuni na vakarautaka Turaga na ka eratou gadreva. Na ilavo Turaga. Se sema e dua me na mai volia Turaga. Na nodratou gagadre Turaga na mataka ni siga edaidai. Na yaca i Jisu. Au sa laveta vei kemuni Tamaqu na motoka, na kena volitaki, na nodratou vakanananu Turaga. Baleta kaya na nomuni vosa, neimami vakanananu mada ga Turaga, kemuni kila, kemuni wilika. Vinaka vakalevu Turaga na isau ni masu na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na takoso. Vinaka vakalevu Turaga ni ratou na raica, eratou na vakadinadinataka. Eratou na qai tukuna yalotaka Turaga na ka kemuni na cakava na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu ni na tadola na katuba. Vinaka vakalevu ni na volitaki na motoka. Keitou masu ena vakavinavinaka ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina dauloloma e dua bau ga. Emeni nau. Haleluya. Rua ga na ulutaga e tiko qo turaga na qase levu. E dua na gone qo e sa lesu mai valenibula, e tukuni mai valenibula ni sega ni dua na leqa e laurai vei koya. Ia sa mai macawa rua qo nona tiko qo i vale, se laurai tiko ga vua na leqa. Na kena ikarua ni ulutaga e lako tiko mai na text na mataka vinaka ni siga nikua. Kerei ga me masulaki nona bula dua na gone, Rusile Tabua kei Asinate Rokorua, na nodrau bula ni veitarogi ena vula oqo. Haleluya. Haleluya. Jiova na neimami Kalou, sa masulaki na gone suka mai valenibula. Haleluya. O sa mai rua na macawa, sa masulaki vei kemuni ena siga edaidai. O iko na tauvimate, iko na baca, iko na veivesuki. Au sa cudruvi iko ena siga nikua. Au cudruva na nomu vakalatilati, vakatatao. Au cudruva na gaga ni ka ko cakava. Au sa cavuraki iko, cancel-taki iko ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua, masulaka tale na nodrau bula na gone erau veitarogi tiko, au sa cabora Turaga na vuku, na kila ka kei na yalomatua. Me kau lesu tale mai na ka rau vulica. Me kau lesu tale mai na ka rau a vakarogoca ena classroom. Au sa masu na noqu Kalou, ni o kemuni na Kalou ni vuku, kemuni na Kalou ni kila ka. Kemuni na Kalou ko ni lewa na ka kece ga e tu na neimami vakasama. Kemuni sa raica oti, kemuni sa lewa oti. Ena siga vinaka nikua sa cabori na bula vei kemuni Turaga. Bula ni vakasaqarai kemuni, bula ni vakabauti kemuni, bula ni lako vata kei kemuni Turaga. Keimami gadreva vakalevu na ivakataotioti ni gauna oqo. O na cakacaka ni vu ni ca, na cakacaka ni meca, me keimami yawa mai vei kemuni. Cakacaka ni butobuto, me keimami kakua ni vakabauti kemuni. Turaga Jisu, vinaka vakalevu na vatavata oqo. Me ra kila kina na luve i Viti, me ra kila kina o ira na lewe ni vanua ni bula tiko e dua na Kalou. Kemuni na cakacaka mana tiko. Kemuni na vakayaco ka tiko. Ena duri tiko na wamalai, ena rogo tiko na didivara, ena rai tiko na mataboko. Baleta kemuni cakacaka tiko ena porokaramu oqo, ena vatavata ni veiqaravi oqo, kemuni a tukuna, kemuni a cakava, kemuni a tuvana na noqu Kalou me vaqo na kena irairai. Vinaka vakalevu Turaga, ena bula kina qo Viti, ena bula kina yasana e 14, era na bula kina na tauvimate, na biliraki. O, ko ira na beci, ko ira kavoro, ko ira na lokiloki. Era na bula ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua. O, nomuni vosa ena kauta mai na bula. Nomuni serau ena kauta mai na bula. Na ka e kaya na nomuni Yalo Tabu ena kauta mai na bula. Baleta vanua keimami lako mai kina na noqu Kalou, e tiko kina na iserau ni Kalou ena kauta mai na bula. Me ra vaka ni ra dau cici veivuniwai. Era dau cici tu na wai vakaviti. Era dau cici tu na veivanua me ra lai sili kina. Ia oqo e dua na uciwai ni bula. O na vuniwai ni veivuniwai. O Turaga, kemuni na vakayaco ka tiko na program oqo, na miracles do happen. Levu na ka lelevu ko ni na cakava na neimami Kalou ena siga vinaka nikua. Oqo na neimami masu. Keimami masu sega sara na yaca tani. Masu ga na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Haleluya. Dua tale na kerekere tiko qo, dua na talevoni tiko qo me rogoci mada. Praise the Lord, ni bula vinaka. Isa, ni bula vinaka, emeni. Emeni. Au kerekere ga me masulaki na turaga na watiqu ena remand tiko ni, e remand tiko mai Lautoka. Nikua ena veilewai tiko na veimama ni rua, kerea ga na nomuni veimasulaki. Emeni. Talega e stand. Turaga, keimami vakavinavinaka ki vei kemuni na mataka ni siga vinaka nikua. Kemuni na Kalou ni veiyasana kece ga. Ena mataka talei ni siga vinaka vakalevu Turaga na gagadre nei Nau. Ena mataka talei ni siga vinaka nikua. Baleta na iliuliu ni matavuvale, na vanua sa tiko kina. Ena mataka ni tu na nona itavi ki na loma ni matavuvale. Me lai qarava me vaka na nomuni kaci na Kalou ki na nona bula. Ia na vanua sa lai tu kina ya Turaga, na veivesuki ni vu ni ca, na ka e cakava na butobuto ni tevoro ki na nona bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sa masulaka Turaga ki na nona bula. Na vanua e tiko kina Turaga na remand centre ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nikua. Me na raica kina Turaga na nomuni kaukauwa kei na nomuni vakacegu. Ena siga levu vinaka nikua, na mataka ni siga vinaka nikua. Au cudruva, au tusaqata na cakacaka ni butobuto, na cakacaka ni meca, luvaraki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Na nona veilewai na Kalou. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula nei turaga ni lewa. Au sa masulaka na nona bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na vakatulewa ena cakava. Aleluya, ena mataka ni siga vinaka nikua. Me na raica ga kina me sarava ko Nau, me na sarava ko qase na nomuni kaukauwa. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni sobuta na nodra vakacegu. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veika kece Turaga mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Me sala tale ga kina Turaga ni nodrau lesu ki vei kemuni, ka raici kemuni vakaidina. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Baleta ni bula na ka kece e tu ga vei kemuni. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Sotavi kina na nodrau gagadre. Sotavi kina, sobu kina na nomuni vakacegu. Mo ni vakacerecerei ga kina na Kalou. Jisu na iVakabula. Au via vakayaloqaqataka ga na nomudrau bula. O koya na turaga ni lewa ni veituraga ni lewa. Drau dabe ga, drau veilomani vakalevu. Drau vakatauditaka ga nomudrau bula ni veikilai vata kei na Kalou. Baleta na Kalou oqo e sega ni dua na ka e dredre vei koya. Ka sa dredre vua na tamata, sa rawarawa vua na Kalou. Emeni. Sa donu Nau, e? Sa donu Nau. Praise the Lord. Turaga na qase levu. E dua na ulutaga dau masulaki tiko, e dua na gone yalewa lailai o Miriama, e? Io. E vuli tiko na special school, na malumalumu ni na qavokavoka. E lako tiko mai qo na text ni vakavinavinaka ni sa mai veitarogi na gone yalewa oqo, sa karua na nona veitarogi. Me vakavinavinakataki tiko na Kalou, qai kerea tiko ga mai, kerea ni qai masulaki tale ga na bula nei nona tukai, e tauvimatetaka tiko, kei na tacina o Litea e tauvimate tiko. Kena ikarua ni ulutaga talatala qase, dua na marama tiko mai Sigatoka, mai Nadroga e sema tiko mai qo, na mosi ni daku kei na mosi ni kete. Talatala qase, mataqase. Jiova na Tamai keimami, keitou sa nanuma Turaga na imatai ni wasewase ni masu, na bula nei Litia Turaga. Vinaka vakalevu nomuni Kalou yalodina. Vinaka vakalevu nomuni Kalou dau cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga ni a masulaki na noqu Kalou. Io Turaga, vinaka vakalevu ni sa vakaraitaka na Kalou ni kemuni sega ni Kalou, tamata mo ni dau vosa lasu. Au sa masu na noqu Kalou, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na bula vinaka. Vinaka vakalevu na vuku. Vinaka vakalevu na veisereki na mataka nikua. Na bula ni nodrau tukai Turaga e tauvimate tiko na mataka nikua. Ena yaca i Jisu. Turaga, au sa masulaka na bula ya. Au sa cudruva Turaga na yalo ni mate. Yalo ni matetaka au sa cavuraka, talaraka, vakatikitiki tani ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na vuku, vinaka vakalevu na matavuvale, vinaka vakalevu Turaga na nodratou vakabauta ni oqo e dua na gaunisala Turaga me ratou na lesu kina vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na ikarua ni wasewase ni masu. Turaga na mataka ni siga edaidai, keitou sa nanuma Turaga na bula. Vinaka vakalevu Turaga nodratou sema tiko mai na mataka nikua mai Sigatoka. Turaga na mosi ni daku, au sa masu na noqu Kalou. Au sa vosa ki na viciko, na sui, na lewe, yavavala, cakava na nomu itavi. Turaga, au sa cudruva na yalo mai bulu, na yalo mai eli, na yalo ni veivesu Turaga na mataka nikua. Turaga ni qai sereka Turaga ena mataka ni siga edaidai. Lako tani, sa sega na nomu tikina ki na nona bula na nau oqo. Rusa vagalala tani na mataka nikua. Ena yaca i Jisu, au sa vakaroti iko. Turaga, au sa masulaka nona bula. Vinaka vakalevu Turaga na bula e sereki. Vinaka vakalevu ni sa na oti vakadua na mosi. Vinaka vakalevu Turaga ni na qai tukuni yalotaka na nau oqo na nomuni cakacaka mana na mataka nikua. Mo ni laveti, mo ni rokovi, mo ni vosa vinakataki na Kalou. Masu ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina dauloloma e duadua. Emeni, emeni, emeni. Ciqomi mada ga dua na qiri qo. Kila mai Australia qo. Mai, praise the Lord. Praise the Lord, talatala. Praise the Lord. Kerea ga, kerekere tiko ga rawa ni qo i Niusiladi. Niusiladi. Kerekere tiko ga rawa ni masulaki ga na iliuliu ni matavuvale. Mosi tiko na dakuna. Okay. Turaga, keirau sa masu ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Emeni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vakayagataka. Kemuni ko Sama. Hallelujah. Kemuni tiko qo i Turaki. Kemuni tiko mai Niusiladi. Mai Turaki, Niusiladi. Kemuni na takoso kina neimami Kalou. O sega ni sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. O iko na mosi ni daku. O iko dau veivesuki tiko na daku. O iko kauta tiko mai na keke ni daku. O iko kauta tiko mai na vutu ni daku. Au sa masulaka, vosa ki na sui, ki na masela, na wawale, o na mavoa makawa. Au sa cavuraka, talaraka ena yaca i Jisu. Au sa cudruva vosa minimini kei na vosa muri, na veiyalo cala, na veiyalo ca, yalo suisui kei na yalo butobuto, era veicevaceva, era veitaqavi. Au sa cancel taka taucoko ena yaca i Jisu. Au masulaka na bula ni matavuvale. Au masulaka na nodrau bula vakaveiwatini. Vinaka vakalevu noqu Kalou, ni sega ni lekaleka na ligamuni Jiova, ni na veivakabulai mai Niusiladi ena mataka nikua. Keitou masu tiko ga eke ena tukuni yalotaki na veivakabulai levu mai Niusiladi. O ni o kemuni e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. You are master of distance. Na yawa ni vanua e sega ni dua na ka vei kemuni. Baleta kemuni sa tautauvata ga na yawa kei na voleka. Sa tautauvata ga na cere kei na lolovira. Vinaka vakalevu na ulunivanua kei na kena qakilo sa tautauvata ga vata kei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, ni na toso mai Niusiladi na ligamuni. Ni na toso ena nodratou matavuvale na ligamuni. Veivakabulai keimami sa ciqoma ena siga vinaka nikua. Keimami cuva ka masu e yacamuni Jisu na neitou Turaga, na neitou iVakabula. Emeni. Emeni. Praise the Lord, ni bula vinaka. Emeni. Praise the Lord, ni bula vinaka. Praise the Lord, ni bula vinaka. Io, au kila ni sa mai vanadaku na wekadatou ya. E dua ga na kerekere tiko qo, na kere ga kere ni masulaki na yavaqu imatau, e mavoa tiko, qai lako vata tiko na vuce, vakavuna tu na noqu sega ni moce vinaka na bogi. Hallelujah. Kena ikarua ni ulutaga, e dua na veiwatini qo rau a masulaki na rua na macawa sa oti. Lako tu mai qo na vakavinavinaka levu na ka e cakava na Kalou ki na nodrau bula vakaveiwatini. Na veisau levu e cakava na Kalou, e biuta tu mai qo, sa dua na text balavu e biuta tu mai qo, na kena vakavinavinakataki tu ga na porokaramu qo, e vakavuna na Yalo Tabu ni Kalou me vaka na ka ni vakaraitaka tiko na imatai ni gauna. E rau vakavinavinaka tiko mai kina vakaveiwatini, qai kerei tu ga, kerei ni masulaki na bula nei tamadratou, ni o koya e dua vei ira na cakacaka na tabana ni wai. Ni sa mai cegu tiko, kei na sasaga ni lako na British Army. Rua na ulutaga ya, Talaqase. Turaga, sa masu ka vakavinavinaka vei kemuni na mataka ni siga vinaka nikua. Au sa masulaka na nona bula Turaga na yalo ya na mataka ni siga vinaka nikua. Na mosi ni kei na vuce ni yava ya na mataka ni siga vinaka nikua. Au sa vakaroti iko, o iko na vuce, ena kaukauwa ni yaca i Jisu, lako tani. Biuta na bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na ua, vinaka vakalevu Turaga na viciko era sa toso ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na vanua e tao tiko kina Turaga, vakavuna tiko na leqa. Au cavuragi iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka ni siga vinaka. Vinaka vakalevu Turaga, o iko na yava ya Turaga, mo duri na mataka ni siga vinaka nikua. Cakava nomu itavi me vaka na inaki ni nomu buli ena mataka ni siga. O iko na yava ya au sa vakaroti iko, mo na lako kina, mo tu cake, mo lako ki valenilotu. Lakolako ciciva na ka ni Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, nona bula Turaga, na turaga ya se marama ya ena mataka ni siga vinaka nikua. Na ivesu ya Turaga, vinaka vakalevu Turaga, ni na duri na mataka nikua, me sa lesu ma lako ki vei kemuni ena mataka talei ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na matavuvale ya Turaga. Ratou sa receive-taka, ratou sa vakadinadinataka na bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na Kalou dau loloma, kemuni na Kalou yalodina, kemuni na Kalou ko ni vakatara na porokaramu oqo Turaga, me sa ivurevure ka idewadewa ni bula ki Viti raraba, ki vuravura ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veika era sa sarava, era vakadinadinataka. Ni vinaka vakalevu Turaga na bula ko ni na vakarautaka tiko. Vinaka vakalevu Turaga na nodra gagadre ena sotavi ga eke. Baleta na leqa, na iwali ni leqa, o i kemuni duadua ga na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nodra gagadre, na nodra bula Turaga, na iliuliu ni matavuvale ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na ka e gadreva tiko na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na sotavi vakaidina, baleta ni lako mai ki vei kemuni na vakacegu kei na bula e tu ga vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na cakacaka mana, cakacaka yaco Turaga na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni sa raica ka sarava ka vakadinadinataka tiko na Kalou na nomuni vinaka na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa ciqomi na bula, sa ciqomi na vinaka, sa ciqomi na ka kece ga mai vei kemuni. Lutuka ka sobuta na loma ni matavuvale na vakacegu e sega ni solia rawa ko vuravura, ko ni solia duadua na Kalou. Ia mo ni vakarokorokotaka ga kina ena mataka ni siga vinaka nidai. Hallelujah. Praise the Lord. Ciqomi mada ga dua na qiri qo turaga qase levu, e. Praise the Lord, ni bula vinaka. E, bula vinaka, ni bula vinaka talatala qase. Au kerekere ga, au qiri tiko ni Sigatoka. Au kere ga, kerea ga ni masulaki noqu cakacaka tiko ya, ko qarava tiko e dua na tabana ni church planting mai Natadola. Kerea ga na veivuke ni Kalou me vukea vakalevu noqu cakacaka vakalotu. Noqu kauta lotu tiko mai na Sigatoka church planting. Jiova na Tamai keimami, keitou sa masulaka na kerekere mai Sigatoka Turaga. Turaga, kemuni Kalou ni veiyasana kece ga, kaya na Jeremaia 32:27, au na Kalou ni veitabatamata kece ga, dua li na ka e dredre vei au. Turaga, na masu oqo na Mai TV studio, na gagadre e lako tiko mai Sigatoka na noqu Kalou. Na cakacaka mai Natadola Turaga. Kemuni kila nona gagadre na tama, kemuni kila nona gagadre na taqo Turaga. Au sa masu Turaga, ko e cakava tiko Turaga, e yalo ni cakacaka ni lotu Turaga. Na tei lotu Turaga, au sa masu na noqu Kalou. Ni qai nanuma so na ka lalai e dau dina kina. Ni nanuma Turaga ni kemuni Kalou yalodina. Turaga, e kaya na nomuni vosa, ko e biuta na tamana, biuta na tinana, e yadrau na bula oqo, vakabibi na bula sa bera mai. Turaga, na vanua ena vuki kina mo ni sotavi koya. Turaga, na vanua me na rai kina Turaga. Au masulaka nona bula, nona kerekere. Sa ciqoma Turaga na isau ni masu na mataka nikua. Ni vakadeitaka nona bula Turaga. Me kila ni Kalou oqo e sega ni lekaleka na ligana Turaga. Se didivara na daligana me dau rogoca na masu. Vinaka vakalevu ni na qai tukuni yalotaka. Vinaka vakalevu Turaga, au sa cavuraka Turaga. E yalo mai bulu, na yalo mai eli. A yalo ni veiqati. Na vosa minimini, na vosa muri Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni o koya na qai tukuni yalotaka. Ni na qai sema vakavinaka vei kemuni Turaga. Ni sema tiko vei kemuni na Kalou levu mai lomalagi. Vinaka vakalevu Turaga nona vakabauta, nona qiri mai na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na porokaramu vinaka oqo. Turaga kemuni na cakacaka mana, cakacaka yaco. Na yaca ni porokaramu tu na Miracles Do Happen. Turaga koya na ciqoma nona miracle na mataka nikua. Masu ena vakavinavinaka ena vukumuni Jisu. Na iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Sa donu ya kemuni, e? Haleluya, sa donu toka ya. Haleluya. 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 Emeni, da vakavinavinakataka tiko na Kalou na nona loloma, nona vinaka. Tiko tale oqo e rua na kerekere, e dua oqo e tauvi mate ni uto. sala vata tiko kei na ciqoca, qase levu. Kei na kena ikarua, na kerea tiko ga mai na vola ni kere cakacaka nei Saiosi, ka sa biu oti na nona application ena vanua e biu kina ena mataka vinaka ni siga. Turaga, keimami sa masu ena mata ni uto. Au sa cudruva na yalo ni tauvimate e vesuka tiko na mata ni uto. O iko na uto, iko respond ki na cakacaka ni Kalou. O iko na uto, respond ki na inaki ko a buli kina. Au sa cudruva na yalo ni tauvimate, na yalo ni veivesuki, na yalo ni vakacaca, na yalo ni veivakabobulataki. E dau tara tu na neimami bula. Au sa cudruvi iko. Release. Biuta sara ga qo. Biuta na uto. Biuta. Lako tani. Sega ni dodonu mo tiko i keri. Au sa masulaka, Turaga, na bula vinaka. Au sa masulaka na tucake. Au sa masulaka na kaukauwa. Au sa masulaka na veidrodroyaki vinaka ni dra. Vinaka vakalevu, Turaga, nomuni cakacaka mana, cakacaka yaco ena siga vinaka nikua. Bula na tauvimate. Bula kaukauwa na tauvimate. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Baleta na nomuni dra kei na nomuni vosa e cakacaka mana tiko ena mataka ni siga nidai. Au masulaka tale ga na application letter sa biu oti, na kere cakacaka. Turaga, au sa masulaka na teveli, au masulaka na computer, au masulaka o koya ena vakatulewa kina ena siga vinaka nikua. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Keimami sa lako mai vei kemuni, ka vakatusa neimami valavala ca. Ni keimami kila kemuni o rawa ni semati keimami ena vuravura vakayalo. O, ka tiko kina na katuba vakayalo, gaunisala vakayalo ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, veinanumi tiko ena siga vinaka nikua. E dua e via cakacaka tiko, Turaga. O, au sa masulaka na katuba tadola, veivakarautaki o lomalagi ena siga vinaka nikua. Keimami cuva ka masu e yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Haleluya. Haleluya. Dua tale na text e tiko qo, kerei tiko ga, kerei ni masulaki. O, ciqomi mada dua na qiri qo, turaga qase levu. Praise the Lord, ni bula vinaka. Praise the Emeni, qase levu. Emeni. Emeni, qase levu. Emeni. Emeni, au dau kerekere ga na noqu nei e curu tiko i valenibula mai Lautoka. Io. Au kerea ga na veimasulaki na qovu vei koya na siga levu nikua. Turaga, keitou sa masu ena dua na drau e curu tiko i Lautoka. Au sa masulaka na nona bula, vanua e davo tiko kina, na nona idavodavo, na isulu e vakaisulu kina, na kakana e kania, na wai e gunuva, na cakacaka vakavuniwai, na icula, na drips, ka vakataka kina na wai ni bula e soli vei koya. Au sa masulaka na noqu Kalou ena siga edaidai. Baleta e sega ni lekaleka na ligamuni Jiova me dodo yani i Lautoka, na vanua e davo tiko kina. Veivakabulai iko Jiova ena siga vinaka nikua. O, au sa vakavinavinaka vei kemuni Jiova na neimami Kalou ena siga vinaka nikua. Ni sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ka sa dredre vei keimami na tamata, ka e sega ni rawata na tamata, sa rawata duadua ga na Kalou ena mataka ni siga nidai. Au sa kaciva na bula, au sa kaciva na kaukauwa, au sa kaciva na masela, au sa kaciva na ua, au sa kaciva na gacagaca e loma. O Turaga, me ra cakacaka mana ena siga vinaka nikua, me qaravi kina na itavi ka soli ki na kete i tina ena siga vinaka nikua. Keitou sa vakatusa na bula, keitou sa vakatusa na vinaka, keitou sa vakatusa na kaukauwa ena siga vinaka nikua. Me dokai, me rokovi kina na yacamuni, me vosa vinakataki na yacamuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu ena siga nidai. Au sa masu na noqu Kalou, ni sa i kemuni na Kalou ko ni sa takoso, cakacaka mana tiko ena siga vinaka nikua. Keimami cuva ka masu, sega sara na yaca tani. Keimami masu ga ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Aleluya. Emeni. Aleluya. Praise the Lord. Qase levu. Dua tale na qiri sa tiko qo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai Nau. Au kerekere tiko ga. Io, mai. Au kerekere tiko ga. Io, ni vosa mai, ni vosa mai. Kerea ni masulaki ga na neitou ta ena siga nikua, e davo tu ga qo i vale. Tauvimate cava? E momosi kece ga na yagona, e sa vula lima na nona davo. Sa vula lima qo na nona davo. Sa donu. E momosi na yagona, sa vaka e dau malumalumu na yavana ni tu cake. Emeni. E tiko i Suva, tiko, dau tiko voleka ga e dua na vanua i Suva? Au qiri sara tiko ni Rakiraki. Okay. Rakiraki. Sa donu, sa da na kerea na bula nei Talaqasi Tadu me na masulaka na nomudou ta. Turaga, vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na aua vinaka oqo. Na aua ni veivakabulai na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sa masulaka na bula nei qase, na vanua e davo tiko kina mai Rakiraki ena mataka ni siga vinaka nikua. Na ivesu Turaga ni mate. Haleluya. Mai bure delana ki na qeteqete ni yavana. Au sa cavuraki iko na mate ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua. Mate cava ga Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na cakacaka mana. Haleluya. Ke tu Turaga na inaki ca ni tamata, inaki ca ni tevoro, na icabocabo ni soro cala, cavuta mai na kena vosa, na vosa minimini, na vosa ni veivakalolomataki, na vosa ni veivakarusai. I tau tu kina na nona bula na qase oqo ena mataka ni siga vinaka. Au sa musuraka, au cavuraki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na malumalumu ni yava ya na Kalou. Vakavuna tiko na noda dau sega ni tucake rawa na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Ia nikua me na raica me vakadinadinataki ni kemuni kina na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya. Me na duri me sarava me raica kina Turaga na nomuni kaukauwa. Ka sala tale ga ni nona na lesu, ke sa bera ni lesu vei kemuni, me lesu tale ga ki vei kemuni. Baleta na vinaka e tu ga vei kemuni na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na gagadre ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni ko ni na veisotavi me na qai duri Turaga, me na qai tukuni yalotaka kina na nomuni cakacaka mana na Kalou, e se bera vakadua ni veisau. Mo ni vakarokorokotaki ga kina ena mataka talei ni siga vinaka edaidai. Haleluya. Emeni. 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 Me vaka sara ga na noda dau guta na valenibula, me vaka sara ga na noda dau guta na baqe, vaka sara ga na noda guta na via bula. Vanua ni cakacaka. Kaya tiko na iVolatabu, o koya sa torova na Kalou me vakabauta ni sa bula ko koya, sa dau saumi ira. Au vakabauta ni lelevu era qiri tiko mai qo. Kevaka era vakabauta sara me vaka na nodatou vakabauta. Sega, na bula na cakacaka, na Kalou ena cakacaka ena veivanua. Ko veivakauqeti tiko na vei ra qiri tiko mai. Me ra torova na Kalou, me vaka sara ga na nodatou serious taka tiko i ke. Emeni. Ke sega ni dua vanua era lotu kina, lako mai na Kirisiteni ke ra tiko i Suva. Kevaka e sega me ra dau lotu mai vakalevu ena Mai TV. Dua e qiri tu mai qori, tara mai na nona qiri. Emeni. Haleluya. Turaga na qase levu. Dua ga na text, e rua na text e tiko qo. Kerea ga me masulaki na luvequ e tolu ka e tagane. Qase e kalasi 5, tarava e kalasi 1, kei koya sara tarava e vula 3 tiko, e a na matai ni ulutaga vei kedatou. Me sa takoso mai qo dua na qiri, qase levu. Kena ikarua ni ulutaga qo. Praise the Lord, mai. Ni bula. Ni bula vinaka. Dou bula vinaka, dou bula vinaka. Bula vinaka. O, mai Kili. Io. Donu vinaka. O, kerekere ni masulaki mai na noqu tauvimate na laki ni malumalumu ni cemu. Okay. O, kena mosi ni tababu. Okay. Tavalevu tale ga. Na dakuna e leqa tu. Okay. E mosi tu. Sa donu. Jisu, Jiova na Tamai keimami. Haleluya. E caka tiko mai na mataka nikua, Turaga. Sa masulaka na nona bula na Turaga qo, Turaga. O Turaga, na icegu, Turaga, e malumu tiko na siga nikua. Sa masulaka na uto, Turaga. Au sa masulaka na yatevuso. Sa vakarota na mataka ni siga edaidai, Turaga. Au sa cudruva na yalo ni tauvimate. Au sa vosa na Kalou ki na viciko, na masela, na ua, na dra, cakava na nomu cakacaka e vakaroti iko kina na Kalou. Vinaka vakalevu, Turaga, na nona bula. Vinaka vakalevu, Turaga, na vakabauta. Vinaka vakalevu, Turaga, na veisema ni yago taucoko e sema ki na uto na mataka nikua. Au sa vakarota na yaca i Jisu. Turaga, ni solia e dua na icegu vou. Ni solia, Turaga, e dua na uto vou ki vua na Turaga e qiri tiko mai na mataka nikua. Kemuni Kalou dau cakacaka mana. E sega ni lekaleka na ligamuni, Turaga. Na masu mai na Mai TV studio na mataka nikua, ena vakayaco ka, ena cakacaka mana na mataka nikua. Au sa masu na noqu Kalou, na icegu e malumalumu, na bula e malumalumu, Turaga, ni vakaukauwataka na mataka ni siga nikua. Au masulaka, Turaga, na ikarua ni wasewase. Na Turaga na tavale, na Turaga e tauvimate tiko na mataka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, au sa, na yaca i Jisu, na daku ya, Turaga, ni qai tara, Turaga, na mataka nikua. Me vaka na nodrau vakabauta ni rau qiri mai, Turaga. Au sa masu na noqu Kalou, sa cabora, sa laveta na daku ya. Bula ka sere na mataka ni siga edaidai, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga, na mataka nikua. Turaga, Turaga, au sa cudruva na yalo ni tauvimate. Au sa cudruva na ua, na viciko, na sui, na daku ya me na yavavala. Turaga, na ikatolu ni wasewase ni masu. E qiri tiko mai e dua na Turaga me masulaki iratou na luvena. E dua e kalasi 5, e dua e kalasi 1, kei koya tiko i vale, Turaga. Au sa masu na mataka nikua, vula 3, Turaga. Vinaka vakalevu ni na dodo na ligamuni. Vinaka vakalevu ni kemuni na cakacaka mana. Kemuni na veivakarautaki, Turaga. Ulunivanua cava eratou lako curuma tiko. Na dredre eratou lako vakacuruma vakaveitamani. Turaga, au sa masu ena yaca i Jisu. Kemuni na veisereki na mataka nikua. Turaga, kemuni na cakacaka mana. Se cava eratou lako curuma vakaveitamani, au sa laveta vei kemuni Tamaqu na mataka nikua. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni tiniara, nomuni serau. Kemuni na raici iratou vakaveitamani na mataka nikua. Keitou masu, sega sara na yaca tani, ena yacamuni ga Jisu na iVakabula dina dauloloma e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Dua tale na qiri qo vei kedatou. Praise the Lord, ni bula vinaka. Io, ni bula vinaka. Mai Nau. Donu vinaka. Mai. Au qo mai Tasivi. Haleluya. Io. Au vakabisinisi tiko, dua na kena tiko lailai ga qo ina koro. Io. E dau sara gauna e tiko ga vaqo, a yali na kena sede. Haleluya. Au sega sara ga ni vakabauta ni dau duadua ga au tiko, ni dau curu tale mai loma ni noqu kena qo, mai tatara kina. Sa donu. Io, na karua tale tiko ga, e tiko tiko na milamila, au milamila tiko qo. Sa donu. Vakabauta Nau na vanua ko dabe tiko kina qori, vanua ko tiko kina qori, vakabauta sara ga na Kalou me cakacaka mana. Au sa cudruva na spirit ni kalavo, na spirit ni butako, na spirit taura vakaveitalia na ka e sega ni nona. Au sa muduka me kakua ni dua e tara tiko vakaveitalia na canteen. Me sogo laivi ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Au sa masulaka, tu beka na vosa minimini kei na vosa muri, tu beka na veiqati, tu beka na yalo vuvu, na yalo ni vuvu, na yalo ni suisuia, na yalo ni butobuto, vakavuna me yaco tiko kina tauri vakatawadodonu ni lavo ni canteen. Au sa cudruva na yaca i Jisu. Au sa cudruva na yaca i Jisu. Au sa masulaka tale ga na kuli, na mate kece ni kuli, na drimi, na milamila, se na bo, se na karokaro, au sa cudruva na yaca i Jisu. Every skin disease, I bind it right now in the name of Jesus to get out, to get lost. Not supposed to be there. I pray over the life of this servant, from the crown of her head to the sole of her feet. I pray to be a mighty servant of God and to turn to God and to be serious with the things of God. And we thank you for the business that will flourish and to serve the family and to serve God in spirit and in truth. And we thank you, Father God. Turaga, sa masulaki nona bula na Nau qo ki vei kemuni, laveti vei kemuni. Me dua na dau qaravi kemuni vakayalo vakaidina, dau lomani ira tale ga na veiwekani. Cudruvi na veika e vakalatilati vakatatao. E tu beka na vuvu, tu beka na lomaca ena bula vakanakoro. Kemuni kila na neimami Kalou. O na yalo suisuia kei na yalo butobuto, yalo qeleqelewa kei na yalo e sega ni vaka na lomamuni. E dau kauta tu mai na veiqati. So beka dau curu yani, lai tara tu na sede. Au sa tagutuva ena yaca i Jisu. Me kua tu ni dua na liga me takoso. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, vinaka vakalevu na bula kei na yagona. Mudu vakadua na milamila. Mudu vakadua na yalo ni kalavo, na butako. Keimami cuva ka masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Rua ga na kerekere tiko qo, turaga na qase levu. Kerei tiko ga, kerei ni masulaki e dua na bula qo, na gunugunu yaqona. Sa takoso qo dua na qiri. Praise the Lord, ni bula vinaka. Hello. Io, ni bula vinaka Nau mai. Io, ni bula vinaka. Bula, bula. Au kerekere, au qiri sara tiko yani qo i Muri. E Muri, Nadroga? Io. Okay. Mai. Sega ni rawa tiko meu tu cake ga vakataki au. Mai. Sa koya? Io. Sega ni rawa tiko meu tu cake ga vakataki au. Io, rawa ni taubale ga vakataki au. Okay. Meu tu cake ga vakataki au, sega ni rawa, e rau le rua rau vueti au tiko. Emeni. O, mai vakabauta na masu. Vakabauta na masu. Ni yawa na isulu kei na kemuni voleka duadua. Oi kemuni voleka duadua ki na nona bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Mai na vanua e tiko kina na marama oqo ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na leqa ya na Kalou. Ni sega ni rawa ni tucake vakataki koya. E tubega Turaga na veika e lako curuma tu na Kalou. Kemuni na kila na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni veika e yaco tu ena vuravura oqo e sega ni dua na ka e vunitaki ki vei kemuni na Kalou. Tubega Turaga na veivakalatilati Turaga. Na yalo ni veivakalatilati, na yalo ni veicudruvi na Kalou. Na ka e lako curuma tu na Kalou. Sa cavuraki kina na mate ya ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Ko ni takoso yani Turaga mai Jeriko. Dabe toka ena tutu ni sala ko Patimeo, qai kacivi kemuni na Kalou. Sa kaci tiko mai na Kalou. Ni gadreva tiko mai na bula. Ni vinakata o koya na bula ena mataka ni siga vinaka. Ia vinaka vakalevu Turaga na gagadre ko ni sa ciciva na mataka ni siga vinaka nikua. Na nomuni veivakabulai me sotavi sara ga kina na nona bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa cabora mai Buredelana ki na qeteqete ni yavana. Na vanua e vuni tiko kina na mate. Vanua e vunitaki koya kina Turaga me vakacacana tiko na bula ya. Au sa cavuraka ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula me receive-taki kina o koya mai Buredelana ki na qeteqete ni yavana ena gauna sara ga oqo ena mataka ni siga vinaka nikua. Me sarava kina o koya na nomuni vinaka na Kalou se bera ni veisau. Me sala tale ga, au sa masulaka tale ga na bula ya ki vei kemuni. Tara na bana mai na vu ni yalona mai loma. Me lesu ki vei kemuni. Baleta na vinaka, na maroroi ni bula e tu ga vei kemuni. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Na sega tale ni na lakovi koya na mate. Ena sega tale ga ni na tarai koya na tana, na cakacaka ni butobuto. Ni sa cabora ka lesu ki vei kemuni. Solia na nona bula ki vei kemuni. Ena mataka ni siga vinaka nidai. Mo ni vakarokorokotaki ga kina na Kalou. Ena gauna vinaka oqo. Emeni, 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 emeni. Praise the Lord, ni bula vinaka. Io, ni sa bula vinaka. Mai na wekaqu. Qo ga i Ba, e? Donu. I Ba. Sa donu, na donu, mai. Dua noqu kerekere. Kere tiko ga na noqu keri, e vaka e bera tiko na kena lako mai. E sa tiko ga na qara, sa donu me sa lako mai, au sega ni kila na cava e tawa tiko. Emeni. Kena ikarua, na noqu superannuation. E berabera tiko na kena lako mai, su, mai Australia. Kerea wale ga na nomudou imasulaki de rawa ni dolava na katuba me rawa ni lako mai noqu super vata kei noqu carrier. Na cava me gole mai Australia? Noqu superannuation. Superannuation, okay. Sa donu na wekaqu. Hallelujah. Jiova na Tamai keimami, me vaka na nona vakabauta na nomuni Turaga Tamada, e luvemuni e qiri tiko mai na mataka ni siga nikua mai Ba, Turaga. E qiri sara tiko mai kina Mai TV studio i Suva. Turaga, baleta ni vakabauti kemuni. Me vaka na nona vakasaqarai kemuni na mataka nikua na noqu Kalou. Au sa masulaka na noqu Kalou. Au sa kau tani vei kemuni Turaga na nona gagadre na mataka nikua. Turaga, nona carrier. E tukuna ni repair tiko Turaga Jisu. Au sa masulaka na vanua e tiko kina. Turaga, sa masu Turaga. Tiko beka na yalo ni veiqati. Tiko beka Turaga eso na dili loma ya Turaga e sega ni matata. E butobuto Turaga, au sa masulaka. O ira kece na taukei ni qaraji. O ira era vakaitutu, era vakailesilesi. Au sa vauca nodra bula na bogi ni siga edaidai. Na yakavi ni siga nikua, Turaga, kemuni na cakacaka mana, kemuni na sereka, Turaga. Nona gagadre na siga levu nikua me baleta nona bisinisi, Turaga. Au sa masulaka. Na ikarua ni kerekere, Turaga, nona superannuation funds e sagai tiko mai Australia, Turaga. Turaga, dau kaya vakalevu na qase levu, you are the master of distance, you are the master of time. You bring yesterday and today and the future into today, Father. We pray, keitou sa masu na noqu Kalou mai Australia, Turaga, na vanua e tao tiko kina, sa masulaka koya vakatulewa, na computer, o ira era the decision makers, ira na liga ni veiqaravi. Keitou sa cabora, keitou sa laveta vei kemuni ena siga levu ni siga edaidai. Turaga, keitou na raica na ligamuni. Turaga, na ligamuni ena takoso. Io, Turaga Jisu, ena qai tukuni yalotaka na Turaga oqo, Turaga, na veika levu, na cakacaka mana ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na vakabauta. Vinaka vakalevu, Turaga, na cakacaka mana ena mataka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na yalo ni veisereki, na yalo ni veivakadeitaki na mataka nikua. Keitou vakadeitaka nona bula ni bula tiko e dua na Kalou, Turaga, ko e sega ni bau lekaleka na ligana. Qo tale ga, Turaga, e dua na gaunisala me na vakasaqarai kemuni kina vakagumatua, me na lotu vakayalo ka lotu vakaidina. Keitou masu ena vakavinavinaka ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Emeni, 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 emeni. Hallelujah. Praise the Lord. Dua ga na text e toka, turaga na qase levu, kerei tiko ga, kerei ni qai masulaki e dua na bula, na gunugunu yaqona, yalo cudrucudru kei na lasa vakavuravura, kei na kena ikarua e dua e text sara tiko mai Wailevu mai Labasa, e sotava tiko na bula vesuki, kerei ga, kerei ni masulaki ena siga levu vinaka ni siga nikua. Turaga, keimami sa masu ena kaukauwa mada ni yacamuni Jisu. Au sa cudruva na yalo ni cudrucudru. Au sa cudruva na yalo ni lasami vuravura. Au sa cudruva na yalo ni gunugunu yaqona se yalo ni dau mateni. Au sa cavuraka, talaraka yalo mai eli, na yalo mai bulu, yalo veivakatotogani, yalo ni veilariki, na yalo ni veilasutaki. Au sa tarova ena kaukauwa ni yaca i Jisu me biuta laivi, me biu tani, me kau laivi, vakasavasavataki mai vei dua e sotava tiko na bula ena siga vinaka sara ga nikua. Sa tagi tiko na nona via lesu, na nona via cakava e dua na ka vinaka vei kemuni na noqu Kalou ena siga vinaka nikua. O, au sa cudruva na yalo ni veimurimuri, na yalo ni lasa. O, na cala na veitokani e veitokani kina. Rusa laivi ena yaca i Jisu. Au sa masulaka na nona bula, nona vakatulewa, na ka e dau vakananuma. Au sa cabora ki vei kemuni. Nomuni vosa e kaya vei keimami me keimami marautaka na vosa i Jiova, vakanananu kina veisiga kei na veibogi. O sa na qai vaka na kau sa tei ena bati ni uciwai. Na drauna ena drokadroka tu ga, ena sega ni mudu na vuavuai, ia na ka kece ga ena cakava ko koya ena yaco. Au sa masulaka neimami bula me vaya, neimami marautaka nomuni vosa, neimami vakananuma na veisiga kei na veibogi, me keimami vaka kina na kau ena bati ni uciwai. Vinaka vakalevu Turaga na kerekere e lako tiko mai. O, na text e lako tiko mai, na qiri e lako tiko mai. Keimami vinakata ga me keimami vinaka. Ia na vinaka e tu ga vei kemuni. Sega ni tu na ilavo, sega ni tu na cakacaka, sega ni tu na itutu i vuravura oqo. Na vinaka dina e tu ga vei kemuni. Ena siga vinaka nikua, ni veivuke na neimami Kalou. E so tale ga era tautauvata tu na leqa, era sega beka ni text rawa mai, era sega beka ni qiri rawa mai. Ia na text sa basika mai kei na qiri sa basika tiko mai, sa matanataka tiko na veika e sotavi tu na veiyasai vuravura, na ka e sotavi tu na veiyasai Viti. E sa na tiko vaka ni neimami vanua. O koya gona au sa cudruva kina na yalo ni veivesuki, yalo ni veivakatotogani, yalo ni veivakadravudravuataki. Rusa laivi ena yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua, bula vinaka. O, me sereki na bula. Ena siga me sereki mai na mateni, sereki mai na lasa. O, sereki mai me ratou vakila na matavuvale ni dua na tamata e tu vata kei Karisito e buli vou. Sa lako tani na veika makawa, raica, sa yaco me vou na veika kece ga. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Au kila ni sa yacovi keitou toka nikua na, haleluya, na qiri sa mai vo toka qo e 2 na miniti me 12 na kaloko. Tara mada na otioti ni qiri qori. Otioti ni qiri me. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka, kerekere. Dua ga na kerekere. Mai. Au kerekere tiko ga noqu, keitou vakavuvale i Ba, au qiri tiko ga ni qo i Ba, keitou tauvimate kece sara tiko ga vakavuvale, o yau vata kei rau na luvequ, e lako tiko mai vei keitou na dra, vei keirau na, o yau vata kei na luvequ koya na i tagane. Vata kei noqu vuvale tale ga i Rakiraki, o ratou noqu vuvale i Rakiraki, o noqu sis vata kei ratou na luvena, vata kei noqu momo, keitou tauvimatetaka bibi kece sara tiko ga na gauna qo, ni kerea ga nomuni veimasulaki. Turaga, keimami sa masu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, na matetaka era veiroboti tiko i Viti, robota tale ga na matavuvale mai Ba vata kei Rakiraki. Au sa cavuraka, talaraka, cancel-taka na gaga ni mate, na bibi ni mate, na malumalumu, na lako ni dra, na lualua, na momosi ni yago. Rusa laivi ena yaca i Jisu. O iko na yalo mai eli, na yalo mai bulu, yalo ni veivakatotogani, yalo ni veivesuki, yalo kauta mai na baca, na koto. O, rusa ena yaca i Jisu. Sega ni dodonu mo tiko i keri. O, au sa masu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Veisereki ki na matavuvale. Veisereki na matavuvale mai Ba. Veisereki na matavuvale mai Rakiraki. Me ratou bula, me ratou vakadinadinataka ni takoso na rosi ni Saroni ena mataka ni siga nidai. O, au sa tusanaka na bula. Au sa vakatusa na bula. Keimami sa ciqoma na bula ena mataka ni siga nidai. Keimami masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Vei keda ga na qiriqiri tiko mai, vei keda na text tiko mai. Iko rawa ni qai text mai, iko rawa ni qiri mai, e nanuma tiko ga. Keitou sa na mai oti qo ena live, ena television. Vakavinavinakataki tale na Turaga ena vatavata ni veiqaravi qo, e rawa ni keimami veiqaravi yani kina vei kemuni. Vakatale ga kina vei iratou na timi ni Mai Television, na management, ka vakatale ga kina vei iratou na timi ni transmission, eratou tiko na studio. Na kena caka tu ga vakamatau me rawa tu kina veiqaravi, mai na 11 ki na 12, miracles do happen. Dua ga na veisureti vei keda. Kevaka o sa via qaravi Kalou vakayalo vakaidina, ko na raica, ko na sarava ni Kalou oqo e Kalou yalodina. Veisau sara ga, me kakua ni ko lotu ga ena yaca ni nomu lotu, mo lotu sara ga vakayalo vakaidina. Ke sega ni dua na vanua ko lotu kina, nanuma, iko vakarorogo mai na Radio Fiji One veimataka, 5 na kaloko ka talaumana. Se Siga Tabu ena 10 ki na 11 na Radio Fiji One, vakatalega kina oti na 5 na 15 na miniti. O na rogo talega kina na ivunau. Ia ke ko tiko na vanua Suva vata Nausori, au sureti iko ki na Career Stand. Na gauna oqo sa gauna sara ga ni lotu vakayalo vakaidina. Na matetaka, na malumalumu ni yago, na kena veimataqali. Rogoca, ena sega ni lutu sobu. Ena toso cake tu ga. Na ka ga me daru cakava, dro vei Jisu. Kaya vei keda na iVolatabu, dro ga vei Jisu. Dou lako mai vei au, koi kemudou vakadua sa oca ni colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Dou vakataqara vei kemudou na noqu ivua, dou vuli vei au. Sa yalomalua ka yalomalumalumu, dou na kunea na vakacegu ni yalomudou. Ni sa rawarawa na noqu ivua, qai mamada na noqu icolacola. Na team qo ena studio i Suva mai Toorak. Keimami sa vakadewataka tiko yani. God bless you. Vanua cava vakarorogo kina ena mataka ni siga nikua. Have a wonderful weekend. In Jesus' name. Amen. When we walk with God, when we walk in the presence of God, believe that Jesus can heal you today, restore you today, open the door for you today. We receive restoration to the family. In Jesus' wonderful name we pray. Imagine representing your country in the kitchen. This year, teams from around the Pacific are ready to start a revolution. Pacific Island cooks will compete head to head. I need to show the judges something different, never seen before. Minister's wives are in it to win it. Fijian foodies. We're ready to take on this challenge. We'll show you how easy it is to eat well. Pacific Island Food Revolution. Introduced Thursday would rank would-be immigrants by English proficiency, employment, salary level, and age. Those ranked higher would have priority to become U.S. residents. Meanwhile, the existing system of allowing immigrants to sponsor family members would be cut in half. Currently, 66% of legal immigrants come here on the basis of random chance. They're admitted solely because they have a relative in the United States, and it doesn't really matter who that relative is. The plan has little chance of passing Congress. Democrats and moderate Republicans there have said they want to extend legal protections to young immigrants who were brought to the country illegally as children. Trump took away those protections when he took office. His new plan makes no mention of fixing their status. At the end of the day, this is the only place a lot of us call home, and the only place that we can thrive and become the person that our parents always dreamed of us becoming. Pro-immigration advocates joined Democratic leaders to unveil a replica of the Statue of Liberty here in Washington. It's a protest of the administration's plan, which also seeks to eliminate the diversity visa and overhaul the asylum system. At the U.S.-Mexico border, a record number of Central American families seeking asylum in the U.S. has strained the immigration system. A Republican bill in Congress, backed by the president, would allow families with children to be detained for up to 100 days. The White House says it's the only way to tackle illegal immigration and is calling for priority sections of the border wall to be built. Democrats in Congress have refused to build the wall and say Trump's newest immigration plan gives them no reason to support it. Heidi Jo Castro, Al Jazeera, Washington. Let's move on to other news now. The US State Department is being accused of disproportionately focusing on Iran in its recent report on